Ces peb los kawm txog qhov tias mus ntuj ceeb tsheej no na, peb yuav mus li cas peb thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej no na. Peb koom siab ua ke. Hallelujah, los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe tus zoo kawg nkaus, peb sawv daws yuav los kawm koj txoj lus txog mus ntuj ceeb tsheej. Peb yuav mus li cas peb thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej, es cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv los kav nkaus peb lub siab pab peb thiab txhawb peb lub zog, Tswv Yexus, kom peb kawm koj txoj lus kom peb yuav nkag siab. Yuav ua tsaug rau koj los ntawm Tswv Yexus lub npe, cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv nrog nraim peb, nyob hauv peb lub siab thiab pab peb txhawb peb lub zog, kom peb yog ib co me nyuam kws loj hlob rau hauv sab ntsuj plig. Es Vajtswv, muaj ib hnub tom ntej no lub ntuj ceeb tsheej yog peb tug ntag. Yuav ua tsaug koj los ntawm Tswv Yexus koj lub npe kuv thov, amen. Ok, kuv family mas lawv pheej los lus rau kuv thiab nej ntshe twb hnov tas lawm. Ok, lub ntsiab lus tias mus ntuj ceeb tsheej no na. Cov tau mus ntuj ceeb tsheej yog cov yug dua tshiab no na, nco ntsoov, yug dua tshiab mas hloov siab tshiab thiab no na, yog lub siab tsis hloov ces mus tsis tau na, nco ntsoov. Lo lus tias yug dua tshiab be born again no mas Vajtswv cia li muab yus lub neej na, yus tus kheej hloov tag nrho lawm, tsis yog tus qub lawm no na. Zoo nkaus li tej qub lus tej cwj pwm los yus cia tsis xav ua lawm no, yog yus xav mus ua yam haum Vajtswv siab los yus rhuav tej niag kev txhaum los rhuav tej niag kev sib ceg los yus rhuav ntiaj teb seem lauj no na yog. Cov ntawd mas zoo nkaus ua rau yus lub siab tsis xib tsis nyiam li lauj no na. Yog nej muaj cov cwj pwm zoo no ces qhia tias nej twb yug dua tshiab na, Vajtswv twb muab nej yug lawm na. Ces Yexus hais yog, Yexus yog txoj kev qhov tseeb no na, Yexus qhia no na, ces nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 6 yog. Es nej nco ntsoov qhov ntawm no tias Yexus yog txoj kev. Yog ntawd muaj ib lub sij hawm peb yog cov yug dua tshiab, peb thov Tswv peb pheej hais lus txawv na yom. Ces muaj ib tug xib fwb nws tsis nyiam cov yug dua tshiab ces nws los muab nqi no rau peb. Nws tias nej pom nej twb ua tsis yog na, qhov no Yexus hais Yexus txoj kev ne. Nej tsis ua li Yexus qhia no na. Tab sis qhov tseeb tiag tiag peb twb ua li Yexus qhia lawm ntag no na. Ces zoo yam puas tab tus viv ncaus yus hais ib chim nws hais tab sis nws ho rov qab los caum yus thiab. Ces nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 6 Yexus hais rau nws hais tias, kuv yog txoj kev ntawd, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg yuav mus cuag tau Leej Txiv tsuas yog mus ntawm kuv mus xwb no na. Ces yog ntawd mas koj paub tias nqi ntawm no mas Tswv Yexus twb qhia no tab sis mas muaj ib co ntseeg mas lawv tsis kam ua li Tswv Yexus hais, tab sis lawv pheej muab nqi no coj los mus yuam lawv tus kheej thiab yuam lwm tus ntag no na. Ces yog tias Tswv Yexus, koj twb paub tias Tswv Yexus yog txoj kev yog qhov tseeb txoj sia, yog ntawd Tswv Yexus tias kom koj yug dua tshiab ces cia li yug dua tshiab xwb. Tswv Yexus tias hais lus txawv ces hais xwb no na. Tswv Yexus tias ua lub neej kom mus raws li Vajtswv siab nyiam ces ua xwb no na. Ho yog yus tsis ua no ces yus twb rhuav Vajtswv cov lus lawm no na. Ces yog tias peb ua raws li Tswv Yexus tus qauv ces peb thiaj cov nkag ntuj ceeb tsheej, tab sis yog peb tsis ua raws no ces peb yog cov niag tub sab xwb, nyiag nce sab tod tuaj xwb no na. Mas yus xav tias yus nce tuaj yus nkag tau, tab sis txog thaum lub qhov rooj nkag hauv sab ntsuj plig ces yus raug dai lawm no na, mus tsis tau na. Rau Tswv Yexus hais kom ua li Tswv Yexus hais xwb cov ntseeg. Ces yog koj yog ib tug tsis tau yug dua tshiab ces koj rov qab los nug koj tus kheej es thov Vajtswv tias koj puas tau yug dua tshiab ces Vajtswv yeej yuav qhia koj hauv koj lub siab, ok. Ho yog yus tseem yog tus niag neeg qub xwb, yus tsis tau hloov hlo li, yus tseem npau taws chim tu siab xav phem ua phem ces qhov no qhia tau tias koj lam mus tshawj xwb, koj tsis tau yug dua tshiab, koj tsis tau hloov, Vajtswv tsis tau hloov koj thiab koj tsis paub hloov koj li no na. Es tseem muab sij hawm rau yus kav tsij los mloog Vajtswv txoj lus kom to taub es thov Vajtswv hloov yus thiab yus hloov yus tus kheej thiab no na. Ces peb saib txuas ntxiv mus tias tsis yug dua tshiab mus tsis tau, mus tsis tau yog cas Tswv Yexus yog tus ua tim khawv yom. Ces nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 3 no tias yog peb tsis yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig ces peb tsis pom Vajtswv lub teb chaws li no. Peb tsum yug ntawm dej yug ntawm Ntsuj Plig no na yom. Ces peb sawv daws ib nkag siab qhov no. Ces muaj ib tug xib fwb Amelikas nws qhia tias yog koj tsis yug dua tshiab rau Vajtswv tus Ntsuj Plig, koj tsis muaj lub cim nias ces txawm yog koj yuav ua Vajtswv tes hauj lwm ntau npaum cas lub ntiaj teb no txog kawg koj yeej nkag tsis tau ntuj ceeb tsheej li no na. Rau Vajtswv txoj lus hais cas ces Vajtswv ua raws li ntawd na yom. Ces peb saib qhov ib ntawm no hais tias tus Ntsuj Plig Dawb Huv yog lub cim nias no na. Peb tsum tos, peb pheej Tswv Yexus pheej qhia kom nws cov thwj tim yuav tsum mus rau rau tus ntsuj plig hluav taws, rau qhov qhov ntawd yog ib txoj kev rau Vajtswv thiab rau neeg no. Ces koj saib thaum Tswv Yexus nyob na, mas Tswv Yexus twb ua kev cai raus dej, cov thwj tim twb ua kev cai raus dej tag os. Tab sis ua cas thaum Tswv Yexus mus lawm, Tswv Yexus tseem hais kom lawv los txais kom tau tus ntsuj plig dawb huv thiab lub hluav taws tso rau hauv Vajtswv txoj lus cog tseg, qhov no yog lub cim niam no na. Ces muaj ib co tib neeg lawv tsis tshua quav ntsej, tab sis mas ua cas lawv twb ua kev cai raus dej, tab sis Yexus tias nej tsum txais kom tau tus ntsuj plig na, lub hwj chim ntawd na, lub hwj chim ntawd ces lub hwj chim hluav taws na yom. Ces nws zoo li no, tab sis peb muaj ib co xib fwb mas lawv tseem ntshai thiab no na yom. Lawv tseem xav tias ua, es nej tseem thov rau rau hluav taws es nej tau txog caij Vajtswv rau txim es tom ntuj tawg ne, nej sim muab nej tus kheej coj mus hlawv ua ntej, txim ua ntej, tab sis nws tsis yog li ntawd na. Ib yam li Vajtswv, peb rau lub hluav taws ces Vajtswv lub hwj chim los muab peb ntxuav na, muab peb ntxuav tshem peb tej niag kev txog kev txhaum los tej nyuag khwb nyiab los tej dab txwb nyoog nyob hauv tawm huv tib si mus mas nws muab dab ntxuam los ntxuaj cov niag khib nyiab kom tawm tas ces yus thiaj yog tus tseem tseem nplej, lub noob nplej thiaj tseem tseem ces nws mam coj mus ntim cia hauv txhab no na. Ces niaj hnub no yog nej twb tsis los ntxuam nej cov niag uas khib nyiab ntawd tawm mus, Vajtswv cas muab nej coj mus ntim hauv nws lub txhab na, ntim hauv mas thiaj muaj tus ntsuj plig niam na, ok. Niam xib hwb, koj tso loj kuv thiaj pom saib, kuv tsis nqa iav kuv tsis pom li. Ok, puas pom lawm? Pom. Ces koj saib peb saib nyob rau ntawm uas ib yam nej cov yug dua tshiab nej kawm kom nej nco tau cov no me ntsis thaum lawv piav los nej thiaj paub piav qhia lawv. Yog cov neeg es paub Vajtswv txoj lus, lawv nyiam nyiam Vajtswv txoj lus ces thaum nej hais Vajtswv txoj lus no ces lawv ntshai lawm. Ho cov uas tsis paub Vajtswv txoj lus hlo li no ces nej cia li nrog lawv hais xwb los tau, tab sis cov neeg paub Vajtswv txoj lus no mas nej yog nej mus siv rau lawv tias o peb yog cov yug dua tshiab peb hais lus txawv no no ces lawv tawm tsam. Tab sis nej tsuas siv tias Vajtswv txoj lus nyob no nqi no hais no koj puas ntseeg no xwb na. Yog ntseeg mas no ces yog koj ntseeg ces peb ua ib yam raws li txoj lus no xwb no ces tas ntawd xwb os. Ces nej tau siv Vajtswv txoj lus rov qab mus qhia lawv xwb mas thiaj li yog nej yuav mus qhia txog qhov nej yug dua tshiab Vajtswv hloov nej no no ces lawv tsis to taub ces lawv tsis ntseeg nej li no na. Tab sis nej hais Vajtswv txoj lus ces lawv yeej yuav tsum ntshai thiab. Ho cov niag tsis paub Vajtswv txoj lus no ces nws tsis paub ntshai lawm, twb nej hais, nej Vajtswv txoj lus hais los nws tsis ntshai, qhov nws tsis tau nyeem Vajtswv txoj lus, tsis paub Vajtswv txoj lus ne yom. Ua li kom tau muaj ib tug txiv, muaj tus txiv neej tag tas tsaus yam tawg ntshe yog tsum tsaus ib tshub tawg loj loj es muab tsaus rau hauv. Ib txhia mas lawv tsis nkag siab lawv ntshe rauv taws muab yus coj mus hlawv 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 hauv. Tab sis zoo nkaus nej twb yuav tua ib tug tsiaj noj nej twb muab hlawv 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 hauv kom tsis tsw qab nej mam noj thiab ne. Vajtswv, lub sij hawm ntawd yog tsis muaj twg tuaj ces yus thov Vajtswv hauv yus siab muab cov dab ntawd khi tsuag tsuag xauv tag nrho ces tsis pub los siv cov neeg ntawd ces thaum yus hais kiag cas ces lawv mloog yus hais na. Amen. Rau qhov nej muaj Vaj Ntsuj Plig nej tau qhia qhov tseeb na. Ces nyob rau hauv li ntawd thiab thiaj tsis xauv thiab. Ces nco ntsoov tias peb tsum muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb huv mas lub cim nias, thaum koj muaj lub cim nias lawm no mas koj lub neej tsum hloov lawm os. Ho yog nias dab lub cim ces lub neej tsis hloov, lam tias ntseeg Vajtswv xwb nws zoo, nws tseem phem tshaj tus niag thaum tsis tau los ntseeg Vajtswv thiab na. Ces peb saib nyob rau Efexaus tshooj 1 nqe 13 14 no yom, hauv kej tauj thaum nej tau hnov txoj lus tseeb yog txoj moo zoo uas cawm nej dim thiab tso siab rau nws lawm, nej kuj raug nias lub hom thawj uas yog Vaj Ntsuj Plig dawb huv raws li cog lus cia no na. Ces yog ntawd mas lawv los tawm tsam, tab sis lawv cov lus no mas, cov lus no Paulus twb yog tus qhia na, tab sis lawv ho los tawm tsam cov lus txawv thiab no na. Ces muaj ib co xib fwb mas nws los tawm tsam cov lus txawv, tab sis mas nws ho los nyeem Vajtswv txoj lus no thiab no ces tus hais ntawm no twb yog Paulus, Paulus twb yog tus qhia kom hais lus txawv txais ntsuj plig no na. Ces ntawd mas lawv xav tias thaum peb raus dej peb tau txais ntsuj plig, tab sis nws tsis yog, lawv tsis caum Paulus lawv tus qauv na. Lawv tsuas ua ib yam li thaum Yauhas muab neeg ua kev cai raus dej xwb na, feem ntau tshaj peb cov xib fwb thiab peb cov Hmoob na. Ces lawv tsis los taug tias es yog li ntawd no Paulus twb yog tus qhia txog tej no no, Paulus puas yog ib tug uas hais lus txawv txawv, nws puas yog ib tug raus Vajtswv ntsuj plig lub hluav taws, lawv tsis los caum qhov no na. Ces lawv mus caum lub hauv paus uas lawv kawm tias peb cov no mas peb raus dej peb tau ntsuj plig tas na, mas peb tsis tas yuav li lawm na no na. Tab sis ntawm Paulus hais Efexaus ntawm no no mas nws mus coj cov ntseeg no los txais yuav Vajtswv tus ntsuj plig lub cim nias tag lawm os, ces nws thiaj qhia li no no na. Ces nyob rau nqe 14 uas Tus Vaj Ntsuj Plig ntawd yog puas pheej uas peb yuav tau txais qub txeeg qub teg txog rau thaum Vajtswv cov neeg txais kev txhiv dim kom thiaj qhuas ntxhias nws lub koob meej no na. Ces tias tus Vajtswv tus Ntsuj Plig no tus nias rau peb lossis nias rau sawv daws mus txog thaum Vajtswv txoj kev txiav txim ntawd mas txhua tus uas muaj Vajtswv Ntsuj Plig lub cim nias mas nws thiaj li kov yeej thiab thiaj sawv tau tom qab ntawm txoj kev txiav txim ntawd los muaj lub cev tshiab os mas thiaj muaj feem mus txais cov khoom plig uas yog txoj sia ntawm dhau mus ib txhis. Lossis nej nyob hauv ntiaj teb nej hlub Vajtswv nej tiv tej kev txom nyem vim nej ntseeg Tswv Yexus qhov tseeb ntawd ces nej thiaj muaj feem los txais cov khoom plig tom qab ntawd no na. Ces nyob rau hauv 2 Kauleethaus tshooj 1 nqe 22 na, es yog peb muaj cov nej tsis tau raus rau sab ntsuj plig los nej tau los mloog cov zoo zoo no es txiav txim siab ua ntej na yom, txhob tos cia lig rau yus na. Ces nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 1 nqe 22 los kuj yog Paulus qhia thiab os. Vajtswv nias lub hom thawj rau peb thiab pub Vaj Ntsuj Plig rau hauv peb lub siab ua puas pheej no na. Puas pheej no mas lub cim nias na, zoo ib yam li cov laus puag thaum ub mas yog ib tug txiv neej nyiam koj na yom, nws tsum muaj ib qho puas pheej los cas koj na, nws muaj ib txoj siv los, lossis muaj ib yam khoom dab tsi los cas koj no na. Mas thaum lawv tuaj nqis tsis hais koj no mas luag nug tias es koj puas tau puas pheej no tias kuv tau qhov puas pheej yog qhov no no mas luag thiaj pub mus yuav tus txiv neej ntawd no na. Thaum ub cov laus ua li ntawd, tej xib fwb Nyiaj Tub nej nyob hauv no thaum ub cov laus lawv puas coj raws li ntawd na? Ces yog li ntawd tom qab no mas lawv thiaj lam tau lam sib caum yuav ua dog dig, niam txiv tsis paub los lawv mus ua lawv neej mus sib yuav lawv yuam cai xwb. Feem ntau mas yog thaum lawv tuaj tsub na, lawv tuaj tsub tus ntxhais niam tais yawm txiv mus tsaws ces niam tais yawm txiv lawv nug tias me ntxhais koj puas tau txais luag khoom dab tsi no ces tus ntxhais ntawd teb hais tias kuv yeej tau txais mas no ces yog tias txhob hais dab tsi na, koj cia li mus li xwb no ces luag cia li muaj cai muab yus tsub mus. Uas yog tias yog koj tsis tau txais luag khoom cas dab tsi li no mas yog muaj koj cov nug muaj los yog niam tais yawm txiv tuaj tsaws cuag ces lawv kawg tso li na, lawv yeej tsub tsis tau li. Tab sis mas yog lawv thov heev es lawv muaj nyiaj, thov los thov ho pe los pe li es nim no tus ntxhais los yeej yeem lawm thiab no ces kuj tau thiab, tab sis mas yog tsis muaj khoom cas ne no mas yeej tsis tau li, feem ntau tias luag yeej yuav tsum tau tso li. Ces yog ntawd nyob rau hauv no na, yog peb tsis muaj lub cim nias ntawd ces hnub ntawd ces thaum peb los rau lub rooj ntawd mas luag tias, o, tus no nws puas tau muaj khoom nias cim no ces tus ntsuj plig dawb huv tias thaum kuv mus hauv lub ntiaj teb ntawd na nws yeej tsis txais yuav kuv na, nws yeej tsis pub kuv nias cim rau nws na no ces txawm koj yuav khav npaum ub npaum no tias koj nyob ntiaj teb koj niam mus tshaj tawm txoj moo zoo, koj niam qhia Vajtswv txoj lus, koj niam coj neeg coob coob los ntseeg Vajtswv los luag saib kiag koj tsis muaj lub cim ces luag tias koj tsis muaj puas pheej na, koj tsis muaj cai tawm tam sim no mus no ces yeej yuav tsum tau tawm mus xwb no na. Ho koj muaj lub cim nias ces luag saib kiag tias tus ntsuj plig dawb huv, tus no koj puas tau nias cim, tus ko kuv nias cim lawm, nws los sab hauv no no na. Cov no nej ntsia nkaus peb tham no nkaus tas laus tsawv sis ntshe lam dag xwb tab sis tiag tiag na kuv tsis dag nej li os. Nej tsis tau pom ces nej siab tsis nqig tab sis thaum nej pom kiag ces thaum ntawd lig dhau na, peb tsis muaj sij hawm. Yus yuav yug dua tshiab txais yuav Vaj Ntsuj Plig txais thaum yus tseem muaj txoj sia nyob no na, thaum yus tuag Vajtswv tsis kam na, Vajtswv tsis pub lub cim ntawd los nias na. Ces nej tseem quaj yuav pe los ua li puas tab xwb hais yog tias lawv thov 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 hais no ces tej zaum muab tab sis Tswv Yexus tias tsis muaj feem no na. Rau nws yog Vajtswv nws hais cas ces ua ntawd no na. Ces nws mus nkag tsis tau rau hauv na. Ces ntawd Paulus thiaj hais ntxiv ua tim khawv nyob rau Kalatias tshooj 4 nqe 6 tias, vim nej ua raws li tub lawm, Vajtswv thiaj txib nws Leej Tub tus Ntsuj Plig los rau hauv nej lub siab hu hais tias Anpas no na. Ces ib yam li tub no mas txhais tias tsis yog tus tub xwb tab sis mas peb poj niam txiv neej los peb yog Vajtswv haiv neeg los no na. Mas feem ntau tshaj mas lawv nyiam siv lo lus tub rau qhov lo lus tub sawv cev tias nws yog Vajtswv haiv neeg lossis nws yog tus cag ntawd lawm no na. Ces koj thiab kuv peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig lub cim nias no ces peb thiaj yog tus cag ntawm Vajtswv ntawd lawm no na. Ces peb thiaj muaj feem hu tias Anpas kuv txiv no na. Ces lo lus tias Anpas no ces txhais tias me nyuam yaus cov lus xwb na, yog tias Hais tias kuv ib no na, yog ib no na. Ok, npa no ces nej yog nws cov me nyuam ces nej tias ib no na. Kuv ib, ib no na. Ok, cov nej yog cov me nyuam uas yog Vajtswv xaiv tawm hauv lub ntiaj teb thiab ua Vajtswv tug, nej thiaj li muaj puav pheej lub cim niam uas yog Vajtswv tus ntsuj plig ntawd no na. Thaum ub mas peb tsis tau muaj Vajtswv ntsuj plig mas peb hu tias kuv txiv no mas xub siab yog. Ok, tab sis thaum peb muaj Vajtswv ntsuj plig los peb hu kuv txiv kuv txiv no mas peb tsis xub siab li no na. Ok, nws zoo no na, rau xub siab mas dab tias koj tseem hu ua tsi, koj txiv twb yog kuv los mas. Ces yus ntshai ces yus cia li xub siab, xub siab tsuag tam sim no, tus koj tshua koj txiv, tus no twb yog koj txiv, dab no tuaj. Ces yus ntshai, ok. Tab sis thaum peb yug dua tshiab peb tsis ntshai, tus dab ntawd khoo tsis tau peb, peb muaj puav pheej yog lub cim niam lawm ces dab ntshai no, amen. Nej tsis paub ces dab hem nej, dab thaum nej paub ces dab ntshai nej. Dab tias ua tus no muaj cim niam lawm, txhob hais ntau ib pliag, leej txiv chim ces leej txiv ua hluav taws tuaj hlawv peb, khiv no. Amen. Ok, number 2, ua raws li Vajtswv siab nyiam na yom, peb tsis ua raws Vajtswv siab nyiam. Nej peb tsis muaj ntsuj plig no peb tsis txawj ua raws Vajtswv siab nyiam lawm, peb kom Vajtswv, peb xaj kom Vajtswv ua li peb siab nyiam xwb. Peb tsis paub Vajtswv siab nyiam kiag. Yus tsuas tab zog xaj kom Vajtswv ua li yus hais, Vajtswv tsis ua mas yus tseem npau taws rau Vajtswv thiab puas yog? Nej puas muaj cov nej pheej xaj kom Vajtswv ua li nej hais tsis ua Vajtswv, nej npau taws Vajtswv na? Vajtswv na, kuv twb ntseeg koj na, kuv twb hnub mus tshaj kuv tsis qha na, ua cas koj tsis teb kuv thiab no? Ok, ces nyob rau hauv no Tswv Yexus hais na, qhov no qhov tseem ceeb yog tias tsis yog txhua tus hu kuv hais tias tus Tswv, tus Tswv yuav tau nkag rau hauv ntuj ceeb tsheej, tsuas yog tus ua raws li kuv Leej Txiv uas nyob saum ntuj lub siab nyiam thiaj nkag tau xwb. Txhais tau tias yog koj, peb sawv daws hu niaj hnub hu Vajtswv Vajtswv, kuv txiv Vajtswv Vajtswv los yog koj tsis muaj Vajtswv ntsuj plig los hloov koj lub siab, koj tsis ua raws siab nyiam ces koj yeej tsis muaj feem ntim tau li no mas. Hais no na, ces nqe 22, thaum txog hnub ntawd yuav muaj neeg coob coob hais rau kuv hais tias tus Tswv, tus Tswv, tus Tswv, tus Tswv, ces no yuav hais rau kuv tias tus Tswv, tus Tswv, peb twb tuav koj lub npe cev koj tej lus, nco ntsoov, tuav koj lub npe cev koj tej lus thiab tuav koj lub npe ntiab dab tawm, thiab tuav koj lub npe ua tau yam txuj ci tseem ceeb los tsis yog no na. Hmoob Thaib hu tias txuj ci phim hwj no yom, tab sis mas txuj ci tseem ceeb li ntawd. Ces yog ntawd mas txhua leej txhua tus peb tuav Tswv Yexus lub npe no na, txhua leej txhua tus peb mus tshaj tawm os, txawm lawv tsis yug dua tshiab los lawv yeej mus qhia txog Vajtswv coj tib neeg ib coob los ntseeg Vajtswv li ntag no na. Mas lawv tsis ntiab dab heev li peb os, tab sis mas nyob nyob lawv kuj txawj ntiab dab qhov nyuag zaum puav thiab no na. Ces yog ntawd mas tab sis lawv tsis kam ua li Vajtswv siab nyiam li no na, ces Tswv Yexus tham txog cov neeg uas zoo li ntawd na, nws tsis paub ua raws Vajtswv siab nyiam tab sis nws ua li nws siab nyiam xwb, tab sis nws tseem niaj hnub mus tshaj tawm, nws tseem qhuas nws yog ib tug ntseeg, nws yog ib tug xib fwb, ib tug thawj coj, mas nws tseem coj tib neeg los tuav Tswv Yexus npe muab lawv ua kev cai raus dej lossis ntseeg Vajtswv, mas nws tseem qhia mus ntiab dab es thiaj coj lawv los ntseeg Vajtswv thiab no na. Ces nws zoo no tab sis mas nws tsis ua raws li ntawd ces raug poob ntuj tawg no, Vajtswv tsis yuav. Nqe 23, thaum ntawd kuv yuav hais tseeb rau lawv hais tias kuv txeev tsis paub nej kiag li, cov niag neeg ua phem cia li khiav tawm ntawm kuv mus no na. Ces no qhov no qhov puag ta peb tham saud lauj, tsis muaj lub cim niam ces tus ntsuj plig dawb huv no tias kuv tsis tau ua lub cim niam rau nws, nyob hauv ntiaj teb nws tsis kam txais yuav kuv ua lub cim niam os. Nws yeej txais yuav txoj lus los mas, txais txoj moo zoo tab sis nws tsis kam txais yuav lub cim niam na. Ces tus no tsis muaj cim niam ces Tswv Yexus tias khiav mus, kuv tsis yuav nej, cov neeg siab phem. Kuv twb hais tas kuv txoj lus ne, nej tsum txais kuv tus ntsuj plig kuv cim niam no ne. Ua cas nej tsis mloog, khiav tawm tam sim no mus, nej los tsis tau no ces txawm yus xav mus npaum twg los Tswv Yexus hais kiag ntawd ces lub hwj chim muaj zog dhau ces tej ua neeg yus tawm plaws thaj chaw ntawd ces raug mus nrog Ntxwg Nyoog ua ke na. Ces nyob rau nqe 3 tso kev txhaum tseg no, yog tsis tso kev txhaum tseg ces tab nyuag ua hauj lwm rau hauv no na. Ces nyob Paj Lug tshooj 28 nqe 13 os, ces nws hais no, tus uas npog nws tej kev txhaum cia yuav tsis vam meej no na. Tiam sis tus uas nws lees lub txiv thiab tso kev txhaum tseg yuav tau kev khuv leej. Txhais tau tias yog koj tsis kam tso koj tej kev txhaum, koj pheej muab zais cia npog cia muab uv cia na, ces koj lub neej ces tsaus ntuj nti xwb lauj. Txawm ntseeg Vajtswv los yeej tsis muaj txoj kev thaj yeeb li lauj. Mus txog thaum koj lees koj lub txim tag nrho tib si los mas koj thiaj yuav dim tau, koj thiaj muaj txoj kev kaj siab tau no. Nej pom cov tib neeg lawv npog kev txhaum cia mas lawv lam ua zoo li lawv yog tus neeg zoo, tab sis koj ntsia ntsej muag mas ntshaus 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 dub tag ho hais lus los hais tsis tsheej, mus kev mus tsis ncaj li lauj. Kev txhaum ntau dhau nyob hauv, yog dab ntau ntau ces dab muab nws zawm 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 ces nws sab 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 ces tsis muaj zog tas ces nws txawv. Ces thaum nej lees tag ces cov dab nws tawm tag, kev txhaum mus tas ces nej plhu tshiab tshiab ho nej ntsej muag thiaj luag tau no na. Rau qhov nej tau qhov kev cawm dim los no na. Tau kev khuv leej mas kev vam meej na. Ces thaum nej lees nej tej kev txhaum no ces siv nyob rau 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9, nej tsis mus siv tom Yaxayas tshooj 1 nqe 18 los tau. Nej siv nqi no, feem ntau tshaj yog nej yog cov yug dua tshiab lossis nej cov ntseeg Vajtswv lawm nej siv nqi no tau. Ho nyob rau tom Yaxayas tshooj 1 nqe 18 mas feem ntau yog siv rau cov neeg uas lawv nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv tshiab tshiab tej ntawd. Nws zoo nkaus li ntawd, rau qhov Tswv Yexus cov ntshav mas nws yeej ua hauj lwm huv tib si los pab rau txhua tus tam li no. Ntawm cov tib neeg uas lawv ua kev txhaum ces Vajtswv yuav zam rau no na. Piv xam li nej yog cov yug rau Vajtswv tus ntsuj plig los, ces yog nej ua txhaum ces nej los siv nqi no na, siv nqi no. Ces Vajtswv los zam nej txim ces dab thiaj khi tsis tau nej no na. Yog nej tsis los lees ces dab rov qab khi tau nej, txawm nej muaj ntsuj plig los dab khi tau los ntawm cov kev nej ua txhaum no na. Ces nej ua txhaum mas tsis suav tau tias nej yuav mus tub sab lauj, mus ua neeb yaig lauj, mus ua phem lauj tej no. Nej tsis ceev faj, nej sib ceg sib ntxub hauv siab, nej chim npau taws ces cov qhov rooj qhib ces tus cov ntsuj plig dab nws nkag rau hauv lawm. Yog nej tu siab no ces tus ntsuj plig uas tu siab nkag rau hauv na ces lub qhov rooj qhib os. Ces tus ntsuj plig uas tua neeg los rau hauv ces xav tua neeg lauj, xav tuag lauj, ntsuj plig sib cav sib ceg lauj, ntsuj plig kho siab lauj, ntsuj plig mob siab ces ntau ntau los rau tus neeg ntawd na. Ces lub qhov rooj qhib lug cia ces dab ntxwg nyoog nkag nruab hnub hmo ntuj los li ces hmo ntuj los nws sab ua luaj, nruab hnub los nws sab ua luaj li ces nws yuav tsum lees tej kev txhaum es muab cov niag ntsuj plig ntawd ntiab kom tag huv tib si tawm mus ces muab cov qhov rooj ntawd kaw mas nws thiaj pw tau tsaug zog no na, nws thiaj kaj siab lug no. Ces dab los tsis tau lawm ces thiaj li thov zoo pw no mas yog thov zoo tsaug zog no mas. Ces ntaj npawb plaub na, tsis ua lub neej ncaj ncees mus tsis tau no na. Yog peb tsis muaj lub neej ncaj ncees peb nkag tsis tau li os. Yog peb tsum cia Vajtswv ntsuj plig ua Vajtswv siab nyiam. Vajtswv siab nyiam, Vaj Ntsuj Plig nyob hauv koj ces nws qhia tias qhov no qhov txhaum no txhob ua na, qhov no ua tau os, qhov no txhaum os no ces nws pheej pab koj tas li ces koj ua tau haum Vajtswv siab ces thiaj muaj feem nkag ntuj ceeb tsheej ces yuav tsum muaj lub cim niam no cov ntseeg. Ces ntaj npawb peb ntawm no tias, ntaj npawb peb tias, thiab kuv hnov ib lub suab nrov ntawm lub zwm txwv tuaj hais tias, saib mas, Vajtswv lub chaw nyob nrog neeg nyob lawm no. Ua cas lub chaw nyob nrog neeg nyob? Rau qhov thaum Tswv Yexus los ua tiav lawm ces Vajtswv qhib lub qhov rooj muab Vajtswv ntsuj plig lub cim nias rau tib neeg. Ces yog nej muaj lub cim nias uas yog Vajtswv tus ntsuj plig ces nej tus ntsuj plig yog ntsuj plig Vajtswv ces Vajtswv Yexus thiaj mus mus los los ntawm neeg thiab ntawm Vajtswv ntawd los nyob hauv nruab nrab sawv daws ntawd no na. Nws yuav nrog lawv nyob thiab lawv yuav ua nws haiv neeg. Vajtswv yeej yuav nrog lawv nyob thiab ua lawv tus Vajtswv no na. Ces niaj hnub no peb tsis tau tuag, peb tsis tau mus saum ntuj ceeb tsheej los Vajtswv twb yog peb txiv, puas tas peb twb kawm saud ne. Vajtswv Tswv Yexus tus ntsuj plig nyob hauv peb, yog peb hu Vajtswv tias A npa no ne, kuv ib no ne. Ces tseem peb nyob hauv ntiaj teb los Vajtswv yeej mus mus los los, cov tim tswv yeej mus mus los los hauj lwm rau hauv peb tus kheej ntawd li no. Nej thiaj pheej muaj tus pab cuam nej tas li no na, thiab dab thiaj ntshai no na. Ces kom peb nco ntsoov no nqe 4, nws yuav so txhua nco kua muag ntawm lawv qhov muag, txoj kev tuag yuav tsis muaj dua li lawm, txoj kev quaj ntsuag, txoj kev quaj thiab kev mob yuav tsis muaj dua li lawm, vim tej qub twb dua tag lawm. Mas qhov no mas thaum ub mas peb pheej xav tias peb niam tuag peb mus saum ntuj peb thiaj tsis muaj, tab sis niaj hnub no peb yug dua tshiab tus ntsuj plig na, ces Tswv Yexus muab cov no tshem tas na. Ces cov no kov tsis yeej nej li los ces nej thiaj li thov zoo neej na. Yog ntawd thaum cov mob COVID no na es kuv raug ntawd na, es lawv pheej tias o cov niag COVID no yog dab no, cas thaum kuv raug kuv thiaj paub tias yog dab tiag na. Es thaum yus saib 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 tsis tau mas dab mas coob li coob nyob puag ncig mas tus ua cas los muaj, tab sis mas yus puv npo Vaj Ntsuj Plig dawb huv tab sis dab xauj xauj dab ua dab tsi rau yus thiab na. Ces thaum kuv feeb meej zog ces kuv tias, kuv hais rau tus dab no kuv tias txoj kev tuag thiab tub tuag teb kuv hais koj tias koj twb swb lawm no na. koj tsis muaj feem lawm no xwb na. Ces kuv ntseeg li no xwb na, ces tus dab no ua tsis tau dab tsi ces dab khiav mus ces peb hnub kuv zoo completely na, ok. Ces qhov no ne, Tshwm Sim tshooj 21 nqe 3 nqe 4. Ces tam sim no nej cov no xwb na, ok. Tus dab ua kom nej los los kua muag mas nej niam quaj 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 quaj, peb cov mas dab nyob hauv lawv mas lawv tuaj mas lawv quaj quaj quaj, ces kuv paub tias tus dab na. Ces kuv tuav Tswv Yexus npe txwv tus dab muaj dab ntiab tawm plaws, kuv tias koj puas xav quaj lawm? Kuv tsis xav quaj lawm a no, koj pom. Tswv Yexus twb soj peb kua muag niaj hnub no na. Txoj kev tuag twb kov tsis yeej peb na. Txoj kev quaj ntsuag los twb ua tsis tau dab tsi thiab na. Tej kev mob kev nkeeg ua tsis tau dab tsi rau peb na. Tej niag qub uas tej niag nyob peb lub neej lub siab quaj ntsuag tas li, quaj tag hnub tag hmo, tsis muaj kev cawm dim no, cov ntawd twb pawv tas na, cov ntawd dab txi nyoog xwb na, puas yog? Ok, amen. Tus muaj tus ntsuj plig cuav quaj mus zoo ntshai na, paub na. Tus ntsuj plig nyob hauv ces nws quaj koj yeej paub li os, nws lub suab quaj txawv li tus ntsuj plig dawb huv nyob hauv na. Hais quaj txawv tus kws muaj kev nyuaj sab hab. Tus muaj kev nyuaj sab hab tus kws ntsuj plig cuav nyob hauv ces zoo ib yam nkaus li os, ho tus ntsuj plig dawb huv nyob hauv nws quaj mas nws txawv kiag li na. Qhov txawv yog lub suab los yog tus yeeb yam los yus paub lub suab. Rau Vajtswv qhia yus lub suab ces lub suab koj mloog ces txawv kiag lawm. Tus tib neeg phem thiab tus tib neeg zoo ob lub suab puas zoo ib yam? Xib hwb, Vajtswv mas kuv tu siab kuv tus txiv tuag thiab kuv tus tub tus nyab tuag thiab mas kuv quaj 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 ib zaug no kuv los ntseeg Vajtswv, Vajtswv so kuv lub kua muag. Koj twb nyob qhov no ne, koj twb nyob nqe plaub no ne, twb so koj kua muag, kev tuag twb kov tsis yeej koj ne. Tub tuag teb twb ua hauj lwm tsis tau koj lub siab ne. Ces kuv los kuv thab paub los kua muag li os, kuv qhov muag qhuav qhawv, kuv zoo siab rau Tswv Yexus xwb. Yog tej thaum no mog, Tswv Yexus twb so nej kua muag mog. Nej paub thaum peb tsis tau muaj Tswv Yexus tus ntsuj plig nyob hauv peb mas dab txuj dag kom peb quaj, peb quaj mas dab khub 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 tsiav peb taub hau mas peb quaj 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 mas nco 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 taub hau qhov muag mob tas, taub hau diam tas ib ce mob tas li, dab ntaus xwb lawm. Tab sis nej ntsia thaum nej muaj Vajtswv ntsuj plig mas lawv ua phem nej, nej tsis quaj, nej thov kiag Vajtswv hlawv tsuag tsuag dab tag nrho mas nej luag ntxhi xwb. Cov yuav quaj ces yog lawv ntag, yus tsis quaj li lawm rau qhov Tswv Yexus so, Tswv Yexus me ntxhais na, txhob quaj me tub na. Tam sim no kuv twb nco nrog koj na, koj quaj tsi? Cia li sawv kov kho niag dab txi nyoog no kov tsis yeej koj, txoj niag kev quaj ntsuag niag tub tuag teb no kov tsis yeej na, kuv twb so koj tej kua muag tas na. Txoj kev tuag ntawd twb swb koj na. Me ntxhais me tub no ces yus luag ntxhi xwb ntag hos. Es yus tsis quaj li na, yus luag ntxhi xwb mas lawv mas dab mas khib li khib lawm, amen. Ho thaum ua ntawd mas dab mas muab tsim tsim ib hnub mas tsaus ntuj mas dab tias tam sim no peb tsim kom nws tsis thov zoo pw ces nws nyob ib hmo hmo ib hnub hnub ces ua ces nws vwm xwb mas no. Vajtswv mas xav ntau tsav ntau yam, txhawj tej me tub me nyuam, txhawj qhov noj qhov haus, txhawj qhov tsis muaj nyiaj, txhawj qhov tsis muaj tsev nyob mas txhawj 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 tsheej hmo mas pw tsis tsaug zog li os. Li no mas ces cov niag dab ua hauj lwm lawm ces dab tias ua kiag no ua kiag no rau, mus taug xaiv rau nws tas li ces kom nws lub paj hlwb mas ua hauj lwm sab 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 ces nws yeej kawg tias vwm xwb mas ces peb mam tso tus niag dab vwm nkag mus nyob hauv ces lawv tias yog nws nyuaj siab nws quaj nws thiaj vwm xwb mas no lawm. Thaum tsis tau paub Vajtswv mas tsaug tsis tau zog mas nti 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 tsheej hmo mob ib ce tas, tau kaj ntug twb yuav rawm sawv os. Zaum no mas kuv pw mas kuv tsaug zog zoo tsis zoo, tej hmo mas kuv tsim ib zaug tej hmo mas kuv twb tsis tshua nco qab tsim twb kaj ntug. Ces peb saib Tshwm Sim tshooj 21 nqe 8 na, tiam sis cov neeg siab yau, cov uas tsis ntseeg, cov uas ua qias vaub tsuab, cov uas tua neeg, cov ua nkauj ua nraug, cov uas khawv koob yees siv, pe dab pe mlom thiab txhua tus neeg dag, lawv li feem yog nyob rau hauv ntuj tawg leej faj uas yog txoj kev tuag zaum ob no, koj pom los? Ces yog ntawd cov lawv tsis paub sab ntsuj plig ces lawv tias nej tso Vajtswv hlua taws hlawv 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 ces nej ces nej tau txoj cai nej hlawv. Peb hlawv cov niag no na. Thaum cov no nyob hauv peb ces peb tso Vajtswv hlua taws los hlawv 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 ces cov no kub hnyiab tas ces peb thiaj dawb huv lawm puas yog? Hlawv cov niag khawv koob na. Cov niag dab khawv koob nyob hauv yus na, cov niag dab mlom uas dab pheej los nim no tshoov yus siab yus niaj hnub mus quaj mus tiam niam mlom ntawd na. Ces yus niam pib hais lus dag lawm no. Ces Vajtswv tias hlawv, hlawv cov no koj thiaj nkag tau tus cov tsheej nkees muaj hlawv ces yus thiaj dim plaws los mog ces dab kub hnyiab tas. Ok, amen. Npawb tsib na, kev txiav txim thaum kawg na nyob rau Henplais tshooj 9 nqe 27, ib yam li uas teem cia rau neeg tuag tib zaug xwb thiab tom qab kuj yuav raug txiav txim li cas no na. Txhais tau tias ntawd peb ua neej nyob ces nqaij daim tawv los peb tuag sab nqaij tawv ib zaug ces tom qab ntawd peb tsum dhau los rau txoj kev txiav txim lawm no na. Ces yus thiaj tsum ua yus lub neej cia Vajtswv Ntsuj Plig ua lub cim niam qhia yus ua neej es yus thiaj li tau txoj sia. Ho yog yus tsis cia Vajtswv Ntsuj Plig pab yus qhia yus ua neej ces Ntxwg Nyoog qhia xwb ces txog thaum kawg yus feem ces nyob ntuj tawg xwb no. Amen. Tshwm Sim tshooj 22 nqe 1 txog nqe 5 na. Ces yog hais tias ib yam li uas tseem cia rau neeg tuag tib zaug, ok, qhov no qhov peb nyeem tas qhov Tshwm Sim no. Thiab tus tub txib saum ntuj qhia kuv pom tus niag dej uas yog dej pub txoj sia ci ib yam li qe zeb iav ntws ntawm Vajtswv thiab tus me nyuam yaj lub zwm txwv los no na. Tus dej ntawm no na yog hais txog Vajtswv tus Ntsuj Plig na. Ok, tus dej ntws los no ntawm tus me nyuam yaj los ntag no. Mus rau hauv nruab nrab txoj kev loj rau hauv lub nroog ntawd, ob sab ntug dej muaj tsob txiv ntoo uas pub txoj sia txi 12 phaum no na, thiab txi rau txhua lub hli no. Nej pom txi 12 phaum ces txhais tau tias Tswv Yexus yog los txoj moo zoo ces tus dej yog Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob nej lub siab lub cim niam os. Ces nim no 12 yam txiv thiab txi txhua lub hli no na. Ces 12 no ces sawv cev txog 12 tug thwj tim mus tshaj tawm txoj moo zoo ces tib no txais yuav Tswv Yexus na. Ces txhua hli nej thiaj los ua cas thiab txi txiv txhua lub hli, cov nplooj ntoo ntawd siv kho txhua haiv neeg tej mob no ces peb noj Yexus lub cev haus Yexus cov ntshav ces thiaj kho peb tej kev mob nkeeg ntag no. Ok, tham txog no na. Ces qhov niaj hnub no ces nej twb noj ib xyoos 12 phaum ces nej twb noj cov txiv no ces cov nplooj ntawd ces yog cov kho nej tej mob nkeeg no. Ok, ces yog nej noj Tswv Yexus cev haus Tswv Yexus cov ntshav los kho nej ntag no. Nqe 3, txhua yam uas raug tsawm foom yuav tsis nyob rau hauv dua li lawm, tiam sis Vajtswv thiab tus me nyuam yaj lub zwm txwv nyob qhov ntawd thiab Vajtswv cov tub qhe yuav pe hawm Vajtswv. Ne koj pom, tej kev tsawm foom ib puas tsav yam dab nyuag tawm tag nrho tsuas yog muaj Vajtswv lub cim niam thiab Vajtswv cov nyob rau hauv xwb no na. Lawv yuav pom Vajtswv lub ntsej muag thiab nws lub npe yuav nyob ntawm lawv lub hauv pliaj no na. Ces yog nej muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ces nej thiaj li pom tau Vajtswv thiab nej thiaj muaj lub npe sau rau nej lub hauv pliaj ntawd os. Ok, yog yus tsis muaj Vajtswv Ntsuj Plig lub cim niam ces dab yuav los ntaus dab peb tug lej rau rau yus ntag no na. Npawb 5, yuav tsis muaj hmo ntuj dua li lawm, lawv tsis cheem tsum muaj tus duab uas teeb kom pom kev lossis lub hnub tus duab ci, vim tus Tswv uas yog Vajtswv yog tus duab uas ci rau lawv, thiab lawv yuav kav mus ib txhis tsis kawg no na. Ces ntawd mas Tswv Yexus ua tus duab ci rau hauv peb sab ntsuj thiab nrog peb nyob, nws ua tus tswj thiab tiv thaiv peb lawm no na. Ok, ces nqe uas Tshwm Sim tshooj 20 nqe 14 15 na, 14, mas txoj kev tuag thiab tub tuag teb raug muab pov rau ntuj tawg. Ntuj tawg no yog txoj kev tuag zaum ob no na. Ces cov dab uas pheej los ua kom tib neeg xav noj tshuaj tuag los sib ntaus sib tua ces tus dab no, no yog ib tug dab na, tus dab ntawm txoj kev tuag na. Ces thaum nej ntiab ces nej pheej xav tuag los tej no na, kho siab tej no ces nej cia tias kuv hais koj tus dab Ntxwg Nyoog tus ntsuj plig ntawm txoj kev tuag thiab tub tuag teb, koj tsis muaj feem kov kuv no na. Ok, ces nej tsum hais no ces tus dab nws yeej paub nws kev cai li os, nws paub nws yog leej twg li os. Nqe 15, yog pom hais tias leej twg tsis muaj npe sau cia rau hauv phau ntawv txoj sia, tus ntawd kuj yuav raug muab pov rau ntuj tawg no na. Ok, tsis muaj npe sau ces muab pov ntuj tawg no na. Ok, xaus lus npaj koj kev ntseeg na, qhov no xaus lus qhov kawg na, tsum npaj kev ntseeg na. Ces nyob rau Henplais, Henplais tshooj 11 nqe 6 na. Yog tsis muaj kev ntseeg yeej ua tsis tau haum Vajtswv siab li, rau qhov tus uas yuav los cuag Vajtswv yuav tsum ntseeg hais tias muaj Vajtswv tiag tiag thiab nws pub nqi zog rau cov uas nrhiav nws no. Nrhiav nws dab tsi? Nrhiav tau tus Ntsuj Plig na, muaj Vajtswv nyob rau hauv nws, nws ntseeg 100 percent na. Ok, amen. Ok, Peb kawm li no xwb lauj, ces tso rau xawm los. Ok, ces peb kawm Vajtswv txoj lus li no xwb yom. Ces cov no cov tsis tseem ceeb heev li os. Yog nej kawm tau cov no no ces cov neeg uas lawv tseem yog xib fwb thawj coj los yog lawv muaj Vajtswv txoj lus coj los dag ntxias yuam nej los nej paub qhov tseeb ces nej tsis yuam kev. Ho dab los dag nej los nej tsis yuam kev hlo li lawm no na, rau nej twb paub Vajtswv txoj lus yog dab tsi tas na. Qhov nej yuam kev mas nej tsis paub Vajtswv txoj lus ces dab dag nej ces nej thiaj yuam kev ib yam cov niag neeg lawv tias lawv paub Vajtswv lawv dag yus ib pliag ces yus cia mus ntseeg lawv, yus cia muab yus qhov pov tseg na. Yog mas lawv thiaj hais ib qho lus nruag tias muaj ib tug dev, dev lossis nej hu ib co hu dev ib co hu aub no na. Ces nws kwv ib tug pob txha no ces nws mus puag saum tus choj na, tab sis mas nws ci ci pom pom kev no ces nws pom tus pob txha mus rau hauv cov dej ces tus pob txha loj tshaj nws tus ces nws muab nws tus tso plhuav pov tseg tib plhaw mus rau hauv na, yuav a pw a pw txog hauv no cas pawv tsis tau dab tsi li, nws tus pob txha xyov nws khiav nws twg lawm na. Ces peb yuav tsum txhob ua li niag aub niag dev ntawd. Yog ntawd mas thaum es Tswv Yexus yuav raug tsim txom es lawv tias tus Tswv lawv yuav ua phem rau koj no tias hais rau cov niag dev no na, kuv tsuas ua kuv tes hauj lwm peb hnub tso na no na. Ces txhob ua li tus dev, yus tau qhov tseeb yus muab pov tseg yus mus nrhiav lwm qhov na has yus pawv tsis tau dab tsi. Amen. Vajtswv tsaug, Vajtswv txoj lus mas zoo tiag tiag. Amen. Ua tsaug niam xib hwb, koj qhia zoo tiag tiag li os. Es kom peb, peb yog poj niam ces qhia no ces peb tej nkag siab, cov txiv neej mas lawv qhia cov lus txiv neej li peb tsis